Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 22 te leh 24 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 22 te 24. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve chaw hui lehˬ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hkeunˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw lehˬ, g'a k'oˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ paiˍ ve htawˇ, oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ yoˬ. Shonˇ ve miˬ hkuiˇ. Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ maw teˇ pawˆ paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ loꞈ la ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ ceˇ. Paˉ ceꞈ hk'aˬ ma ma maˇ le k'oˆ k'o, paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ ponˬ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ nyi g'euˆ kaꞈ hti maˇ pawˍ leh naˆ hoꞈ ehˍ pehꞈ hpehꞈ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ loꞈ la ve teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o, tiˇ taˍ hk'a taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ peu-eˬ ve pa taw, oˇ teˇ hk'awꞈ lehˬ g'a meuꞈ g'a kaˆ jehˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te paˉ ceꞈ loꞈ la ve teˇ hk'awꞈ peuˬ aˉ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ ti caˇ hk'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve g'uˇ suhˍ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ, awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ tawˆ daꞈ k'awꞈ maˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le, miˬ hkuiˇ maˇ keu kaꞈ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ chi laˬ leh caˇ ve hk'a shuˍ, paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ chi kaꞈ le, cuˇ cuˇ teꞈ k'ai ve maˇ heˆ le, caˇ caˇ k'o yawˇ kaꞈ suh ve pa taw, paˉ ceꞈ suh ve oˇ ve chi miˬguiˬ htaꞈ miˬ hkuiˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, tiˇ a ve hk'aˇ ve htaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ chi pun awˬ ha pun k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tcuh ve law tehꞈ k'oˆ ve. G'uˇ suhˍ teˇ hk'awꞈ lehˬ, paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ laˬ ve pa taw, luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ lehˬ, paˉ ceꞈ lonˉ, paˉ ceꞈ teˇ hpaˍ suh leh keuˇ ve awˬ g'uiˬ chi miˬ hkuiˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ k'o awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve teˇ hk'awꞈ k'awꞈ g'a ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 37 awˬ tawehˉ 22 te 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, paiˍ kaꞈ le, oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ tuˬ ve mehˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha k'awꞈ cawˬ tu laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Luˬ ve shonˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Luˬ ve shonˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi shonˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hkuiˇ hpehꞈ la tcuh piˇ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn pui teˇ maˬ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, luˬ ve shonˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve chaw kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui paiˍ tuˬ leh ngaˬ hui mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chaw luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ aˉ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve paw sha la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve aˬ miˍ awˬ shiˍ teˇ tawˆ paˍ le, aˬ miˍ tuˉ tuˬ ve, aˬ miˍ ba tuˬ ve teˇ tawˆ paˍ Thomas Edison k'oˆ ve chi aˬ miˍ teˇ shehˍ g'a tuˬ ve awˬ hiˉ pawˆ g'a te ve, teˇ pawˆ te maˇ hpehꞈ, nyiˇ pawˆ te maˇ hpehꞈ ve, maˇ hpehꞈ ve oˇ ve k'oˆ chaw, maˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ henˇ yuˬ leh, cawˇ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ ca mawˬ leh te tawˆ g'a ve k'oˆ ve, le awˬ hiˉ maˍ hpaˇ yawˇ te tawˆ taˍ ve le, te tawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ te tawˆ taˍ ve hk'a shuˍ, haˍ ve shonˇ ve k'oˆ chaw yawˇ awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi nyi bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ Lincoln k'oˆ ve oˇ ve hk'a shuˍ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ te taˍ ve teˇ chi hkawꞈ g'a te g'a k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ co-e htaˇ haˍ jaˇ ve hkeuꞈ jaˇ ve, haˍ jaˇ hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a te ve k'oˆ chaw, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, hpehꞈ piˇ lawˬ ve, yawˇ g'a eˍ daꞈ ve shonˇ ve, yawˇ g'a hkehˍ daꞈ ve shonˇ ve, shonˇ ve k'oˆ ve k'oˆ chaw, yawˇ nyi ma peu-eˬ tuˬ awˬ pon hpehˇ baˬ tuˬ k'o maˇ heˆ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui shonˇ ve maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma luˬ leh hpehˇ baˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ hui kaꞈ, yawˇ dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha chi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ, nyi cawˬ kaˬ lo yawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ g'a sheˍ, aˇ maˇ hpehꞈ law. Chi pa taw leh, ngaˬ mawˇ laˇ-oˬ, mawˇ laˇ-oˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ haˉ heuˆ leh yaˇ cawˬ la tcuh oˇ ve kaꞈ ngaˬ ceˬ ma k'o ngaˬ yaˇ yoˬ k'oˆ leh, nyi g'a sha hpawˇ cawˬ leh k'awꞈ heuˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ cawˬ la ve yaꞈ. G'uiˬsha chi ve aꞈ te ve mehˆ g'aˇ hpehꞈ la ve yawˇ nyi ma luˬ e ve pa taw, le yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ Iˉcaˆ k'awꞈ paw la taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇ ve chaw ceuˬ Heˍbrehˇ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ leh Heˍbrehˇ chaw ceuˬ htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ ga piˇ-a, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a te ve, Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ heˆ, yawˇ heh puiˉ hk'aw lo g'a k'awꞈ hpaw-e ve, yawˇ ehˉ hawˉ paˍ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve, awˇ chi hk'awꞈ hk'e g'a k'awꞈ hpaw toˇ-e ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ le. Yawˇ kaꞈ oˇ ve g'a shonˇ ve, yawˇ te gaˇ ve hk'e maˇ g'a te-a leh shonˇ ve g'a hpaw toˇ-a taˍ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ tuˬ awˬ pon g'a hpaw toˇ-e ve, g'a hpaw toˇ ve yoˬ ve. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la, te ve hk'e le maˇ hpehꞈ la, liꞈ paiˍ ve laˇ, sho-e ve laˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw nawˬ htaꞈ leuˉ leh uiˍ la yeˬ la tuˬ, huˉ yeˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi ve chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo nawˬ huˉ yeˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o k'o leh, shonˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e te k'o maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ pa geh awˬ shinˉ lawˬ leh guiˇ toˇ caˇ toˇ pyawˬ toˇ ve chi maˇ hpehꞈ law maˇ cawˇ law tehꞈ yawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa geh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e htaˇ, awˬ pa ve awˬ yaˇ tehꞈ k'awꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, maˇ cawˇ law mehˍ, maˇ hpehꞈ law mehˍ k'oˆ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te taˍ ve, maˇ hpehꞈ la ve, dawˇ law ve hk'e maˇ hpehꞈ la ve laiˉ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o, chi hk'e te k'o maˇ cawˇ, chi hk'e te k'o maˇ hpehꞈ la ve chaw pa taw, chi ve htaꞈ k'awꞈ gu-a k'o, daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ la ve shonˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ taˆ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, maˇ daꞈ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ teˇ k'o teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te htehꞈ naˉ le. Naˬ htehꞈ k'o suh la k'oˆ ve le, caˇ htehꞈ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ a cawˬ ve, maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ te htehꞈ ve chaw cawˇ la hk'aˇ maˇ cawˬ. Le chi Japan ve niˉ ponˬ chaw, ziˉ ponˬ chaw hui ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, nawˬ aˬ miˍ lawˬ ciˇ ve chi yaꞈ awˬ lawn dawˇ k'o, nawˬ oˇ g'uˇ suhˍ g'a mawˬ ve station k'o jehˇ kuiˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ haˆ yaꞈ e ceˇ. K'awꞈ caˉ ciˇ a k'o, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ g'aꞈ teˇ g'aꞈ vuiˇ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Maˇ hkawˇ k'a cawˬ ve le, piˇ a seˍ piˍ hkanˍ naˆ maˇ cawˇ awˬ lawn tehꞈ shiˍ k'o, laꞈ haˉ ha gu k'oˆ ve, maˇ gu a k'o, yaꞈ e ve chaw vuiˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo teh leh, nawˬ k'ai k'o nawˬ teˇ piˍ ceˬ a k'o teˇ piˍ vuiˇ ve yoˬ. Teˇ ha piˍ ceˬ a k'o teˇ ha piˍ vuiˇ k'ai ve. Chi pa taw G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ a laˇ k'o, teˇ piˍ ceˬ a k'o teˇ piˍ neˇ la ve. Maˇ cawˇ ve hpawˇ lo chi feu feu taˇ k'ai, cawˇ ve hpawˇ lo k'awꞈ henˇ yuˬ leh haˆ k'awꞈ la tuˬ tehꞈ, haˆ k'awꞈ la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ cawˇ ve htaꞈ taˇ k'awꞈ te htehꞈ mehˍ. Cawˇ ve hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shonˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ chiˇ baˬ. Yaꞈ k'aw kaꞈ maˍ piˇ ve, paiˍ k'oˆ kaꞈ cawˬ tuˬ piˇ ve tehꞈ Yeˍsaˍyaˆ liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ leh meuˇ yoˬ maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve, paiˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ yanˇ hk'a mehˍ maˇ luˬ k'ai sheˍ htaˇ, maˇ sheˆ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ hk'a mehˍ gaˬ la ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ G'uiˬsha maˇ te. Loꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, loꞈ e kaꞈ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ tuˬ te piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve. Yawˇ ve awˬ chawˇ Shaˍdraˆ, Meˍshaˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui shaˉ ha lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui pa taw, aˬ miˍ awˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ toꞈ pehˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh k'awꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Haˍmaˍ ve laꞈ hk'aw lo Mawˬdaˍkehˇ maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chi sehˉ teˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ lo naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh jawˇmawˇ ma Eˇsaˍtaˆ cuˇ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, a ciˉ tiˉ loˍ luˬ e la yoˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ G'uiˬsha geh. G'uiˬsha chi luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, paiˍ ve chaw htaꞈ yawˇ k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui pon awˬ yanˇ hk'a caweh gaˬ la ve yoˬ. Luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ mehˍ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ luˬ maˇ sheˆ leh co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la ve, g'a luˬ ve, g'a shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw mehˬ k'ai ve, yawˇ k'ai ve, luˬ k'ai ve awˬ hk'ehꞈ lo maˇ gaˬ le. Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo paˉ ceˬ awˬ moˍ lonˉ loꞈ la laˇ k'o, hk'a peu-eˬ caˇ mehˍ a laˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o, miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ ve hk'e le ve, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve shonˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hkuiˇ hk'a shuˍ awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ nyi ma yeˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˇ taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hk'oˆ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ g'a gu hehnˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ la kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh, maˇ hui ve maˇ cawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh lehˬ awˬ yanˇ hk'a miˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon te laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ, mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ toˇ ve yiˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve shehˆ ve kanˉ te ve, hk'a dawˇ nyi ve hk'a keunˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ g'a te k'ai tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu beˆ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ nyi ma ngaˬ hui kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ la leh ga laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˬ gawˬ ve pa taw awˬ yanˇ mawˇ chehˇ naˬ gu chehˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ. G'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ naˬ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˆ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi gaˬ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yehˬ taˍ k'a taˍ leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ beˬ ve hk'a suhˍ maˇ k'ai k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, i ve yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ awˬ hk'aw uiˍ la ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ k'o teˇ ceuˬ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve ha hpawˇ ngaˬ yehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve awˬ g'aˇ ngaˬ yehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'oˆ awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yehˬ chehˇ ve, ngaˬ yehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yehˬ chehˇ ve, ngaˬ yehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'oˆ awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˇ chehˇ ve, ngaˬ yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˇ chehˇ ve, ngaˬ yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'oˆ Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˇ chehˇ ve, ngaˬ yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˇ chehˇ ve, ngaˬ yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'oˆ Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˇ chehˇ ve, ngaˬ yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˇ chehˇ ve, ngaˬ yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'oˆ Awˬ pa lo cawˬ ve